Bon, 10h30. On va bientôt voir quelque chose qu'on voit pas tous les jours. Ouais. Hein? C'est quoi? La piste d'accueil. Je sais pas si elle est proche ou elle est loin de ça, je me rappelle plus là. Mais je pense qu'elle est proche. Ok. En attendant, ça c'est les eaux là ici. Bon. Ouais, c'est pas loin d'ici, je pense. On traverse encore la route. Bon, on avait d'arriver à Grande-Rivière, il est approximativement 6h30. 6h30, 10h30. Je suis pas mal. Parce que le ciel fait l'impression comme s'il était 6h30, mais quand si on n'a pas reculé l'heure. Non, je crois pas. Non, je crois qu'il fait plus. Comme s'il était un peu 2 heures de l'après-midi. Maybe, maybe. Supposé être pas le titre. Peut-être qu'on a déjà passé devant, je sais pas. Je pense que non. Oui? Ben, je sais pas. Je pense pas. Ici, c'est normal qu'on va là de même, il n'y a pas de gare. Ah, j'ai de comprendre pourquoi. Il y a encore un pont. Il y a encore un pont, ben donc il y a un remblai. Ça a l'air assez haut. Ouais, c'est un pont et un tunnel en dessous. Pas celui de l'avant, ce pont-là, il bougeait, il tremblait quand on passait dessus.